Ministériu Saúde servisu hamutuk ho UNICEF halo reuniaun ba koordenasaun ba kampaña nasionál rubéola, sarampu, OPC ho PCV, vitamina no albendazol. Reuniaun ba koordenasaun kampaña nasionál rubéola, sarampu, OPC no PCV, vitamina albendazol ne'e hala'o iha salaun Ministériu Saúde Dili, sesta loron 16 fulan Setembru tinan 2022. Reuniaun ne'ebé loke husi Vise-Ministru Saúde, Bonifácio Mocoli dos Reis, tau ideia hamutuk hodi sai efetivu no efisiente ba implementasaun rubéola vasina, distribuisaun vitamina no mós lumbriga. Tuir planu Organizasaun Mundiál Saúde, OMS, UNICEF hamutuk ho Ministériu Saúde sei realiza kampaña nasionál fulan Outubru tinan ne'e iha territóriu laran. Vise-Ministru Saúde Bonifácio Mocoli dos Reis iha nia diskursu hateten, Timor-Leste nu'udar nasaun ida ne'ebé entre nasaun 11 husi rejiaun Sudeste Aziátiku mak sertifika ona nu'udar nasaun ne'ebé sei elimina no kontrolu rubéola iha fulan Agostu tinan 2028. Sertifikasaun ida-ne'e nu'udar servisu no esforsu ema hotu liuhusi kampaña nasionál ne'ebé hala'o iha tinan 2028 no atinjimentu kuaze 95% iha territóriu tomak. Tinan rua liubá, Timor-Leste enfrenta situasaun COVID-19 ne'ebé fó impaktu ba programa imunizasaun rutina iha Timor-Leste laran tomak. Timor-Leste nu'udar nasaun ida ne'ebé entre nasaun 11 husi rejiaun Sudeste Aziátiku ne'ebé sertifika ona nu'udar nasaun ne'ebé elimina no kontrola rubéola iha fulan Agostu 2018. Sertifikasaun ida-ne'e nu'udar rezultadu husi servisu no esforsu inkansavel ita hotu nian liuhusi kampaña nasionál ne'ebé hala'o iha tinan 2018, no atinjimentu kuaze 95% iha territóriu tomak. Maibé, infelizmente, ita hotu hatene katak dezde tinan rua liubá, ita enfrenta pandemia COVID-19 ne'ebé fó impaktu ba implementasaun programa imunizasaun rutina iha Timor-Leste laran tomak. Ida-ne'e bele konkretiza husi dadus kobertura imunizasaun rutina iha tinan tolu ikus ne'ebé la atinje alvu 95%. Entretantu, reprezentante adjunta UNICEF iha Timor-Leste, Ainhoa Jaureguibeitia hateten, UNICEF supply ba vasina sira ne'ebé atu mai, no kontinua suporta Ministériu Saúde halo aprovizionamentu vasina no supply sira wainhira fonte sira mobiliza ona. Integrasaun vasina ba labarik sira iha Timor-Leste no mós ba nasaun hodi kura vasina ne'ebé tun durante COVID-19 nia laran. UNICEF kontinua suporta Ministériu da Saúde haloa aprovizionamentu ba vasina sira no supply sira seluk wainhira fontes sira mobiliza ona. Ha'u hakarak hato'o mós iha ne'e katak importante tebetebes integrasaun vasina ba labarik sira iha Timor-Leste no mós ba nasaun. Kobertura vasina ne'ebé maka tun durante pandemia COVID-19. Por ezemplu, karik iha labarik balun maka nunka simu vasina, ou ba labarik balun ne'ebé maka la hetan hotu sira-nia vasina ne'ebé maka rekomenda, hodi hasoru moras ne'ebé maka bele prevene. Kobertura vasina rutina ne'ebé maka tun no hanesan númeru 012 ba labarik hatudu ameasa surtu moras ne'ebé maka bele prevene ho vasina. Partisipa iha koordenasaun kampaña nasionál rubéola sarampu ne'e Ministru MAPKOMS, Vise-Ministru Edukasaun, Vise-Ministru Administrasaun Estatál, reprezentante OMS, Diretór Saúde Munisípiu no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.